cette vidéo de poulet chasseur sauté, nous retrouvons le poulet, sel, poivre, le fond de volaille avec le concentré de tomate déjà mélangé, le vin blanc, le cognac, l'ail, l'oignon et l'échalote, les carottes et les champignons. Le laurier et les estragon, j'ai juste pas trouvé le cerfeuil, j'espère que ça me pénalisera pas trop. Je vais m'attaquer au poulet, je vais séparer les ailes, les cuisses et après je vais m'attaquer à la carcasse, à ce qui est à récupérer et ce qui est à jeter. Enfin ce qui est à récupérer pour du coup la présentation du poulet chasseur sauté et ce qui est à récupérer pour la cuisson et la sauce. J'ai déjà enlevé une cuisse correctement comme dit. J'ai regardé une vidéo avant pour voir comment faire bien évidemment parce que je ne savais pas et voilà ce que ça donne. Une fois les cuisses enlevées, je vais m'attaquer aux ailes et après je fendrai la carcasse pour séparer, pour les séparer, enfin les écarter et récupérer ce qu'il y a à récupérer pour la sauce pour après. Une fois les ailes enlevées, réservées et garder la carcasse sur votre planche à découper pour la fondre. Après avoir fendu la carcasse en deux, on va enlever les filets. Voilà, je vous montre comment j'ai fait ça. On va enlever tout ce qui est filet et récupérer au maximum la viande pour la sauce et le fond brun après. Après avoir enlevé toutes les cuisses, les ailes et récupéré au maximum du filet ou de la viande tout simplement, réserver les carcasses pour la sauce et le fond de veau pour après, pour qu'il y ait le goût et les saveurs qui aillent dedans. Une fois que le poulet est coupé, je vais m'attaquer aux champignons et les émincer, ciseler les échalotes et je vais émincer les champignons, ciseler les échalotes et hacher les herbes qui sont là. Je vais émincer les champignons. Pour être sûr qu'ils soient bien émincés. Et voilà. J'ai coupé mes carottes et haché les herbes. Je vais ciseler mes échalotes et les mettre dans le bac où j'ai mis mes carottes et j'ai haché mes herbes. Une fois tout préparé, je vais m'attaquer à la sauce pour le poulet. Je vais m'attaquer à la sauce et faire tremper les champignons et les échalotes et le cognac et les glacer au vin blanc. Après, je laisserai réduire tout ça. Je laisserai réduire avec le fond de volaille et la tomate filée. J'ai ajouté tous les ingrédients, je fais revenir à la casserole et après je mettrai le cognac et je mettrai le cognac et je déglacerai au vin blanc. J'ai remarqué que j'ai oublié de faire la cuisson du poulet, je le ferai après ça. Je vais mettre le cognac et je vais déglacer au vin blanc. Je vais ajouter la sauce volaille avec la tomate et je vais laisser réduire tout seul. Une fois le poulet bien doré, je fais dorer les carcasses. Très bien doré. On fait de même avec les carcasses. Je vais laisser encore un peu cuire et après je mettrai la sauce au-dessus. Enfin, je les mettrai dans la sauce et après je mettrai la sauce sur le poulet. Une fois les carcasses bien grillées, j'ai rajouté la sauce dessus. Voilà, maintenant ça mijote, je vais laisser mijoter. Je vais ajouter le poulet dessus, je vais remuer de temps en temps. Une fois que tout ça a bien mijoté, j'ai enlevé certaines carcasses. Et je vais le passer dans la passoire pour récupérer tout ce qui est de la sauce, les légumes et toutes les saveurs qui vont avec. J'ai récupéré toute la sauce,
J'ai passé à la passoire et au chinois. Et je vais commencer le dressage. Après avoir passé la sauce à la passoire, voici la présentation de l'assiette avec la sauce et les légumes.